Ou ti ferme yer tanto. Ki zafer? Laboutik? Non, laboutik pa ti ferme, li ti ferme yer, moin. Si to ti kapav ferm inpe to labous, pa ti pou mal. Me 7h ti ferme, ti bese. Non, me kan ou trouv 7h ferme koumsa, ou nek fer letour, ou tap de trwa kout lor linpos deryer la, la mo vini. Ou kone, moun, li abitie dormi enn valer, 3h par la, li kas enn somey. Me samem tou letan trankilite mo gagne. Me lerla mwa mo bes 7h, mo met enn ti fim, mo gete. Eta! Dir kouma dir mo rann to lavi amer, bolom. Me ki mo'nn dir la? Hein? E seki to ti pran lasemenn dernier ti bon sa ves? Non, parski ti pe pre pou expire sa, akoz sa mo'nn met li devan, devan lor letazer. Apre mo ti tir 25 roupi lor la, koumsa li ale pli vit, non? Alo, mo ena dipin baget. Alo, ou nouvo isi ou non? Wi, mo nouvo isi. Get dipin ki la ladan bwat karton, ou swazir dipin, ou vini, ou aste, mo peye, lerla ou ale, non? Oh, sa dipin la anba koumsa, sa selman dimoun trap, trap sa lame, non? Wi, sa tou mo ena pou fer mwa, mo dibout dan kwin bwat dipin koumsa, mo gete kisannla pe trap dipin, pa trap dipin, trap dipin, pa trap dipin. Mo ena zis sa pou fer. Swazir ou dipin, ou vini, oh, laboutik pe ferme la. Oh, konbien letan? Pou enn wikenn. Kifer? Mo demann ou konbien papie twalet ou servi kan ou al fer gro tour? Parfwa kat, parfwa sis. Vey ou zafer! Oh! Anfet, mo pe al fer enn ti vakans. Nou pe al fer enn ti vakans, bolom. Dir nou! Pa zis twa ki pe ale. Wi, se sa, moun. Nou pe al fer enn ti vakans. Mo ti krwar ou krap mwa, misie Peng. Kot pe ale? Non, non, li krap mem li, li bien kreve. Enn sans ena Mighty Money, mo pe dir ou. Plis nou servi nou Mighty Money, plis nou gagn nou pwin, lerla samem nou redeem pou gagn sa ti reward, ti vakans la, ou pe konpran? Mo pa konpran, mwa. Bon zafer, pa bizin dipin, ale. Oh, ok. Non, me mo pa krap, se... Me bizar, pe enn tang, enn tang, bolom. To krap, to krap. To pa kapav dir mwa krap koumsa devan dimoun, moun. Li pa se fer sa, ou pa kapav dir sa koumsa. Moun, to'nn fini met kadna partou la? Pa bliye, pa bliye sa osi, tegn karo. Karo to'nn tegn. Apre, donn delo Milou. Parski to kone Milou, li pou manz mo savat si to pa donn li delo. Mo zoli tanga ki Gam inn donn mwa, li ti pou manz sa la. Hein? Moun? Moun, reponn mwa, moun! Bolom, mo'nn realize ki se mo bann pwin Mighty Money, donk mo pe al lotel mo tousel. Debrouy to kari. Ah, moun inn kit mwa lamem. Moun, mo fini met kadna, lakle ar twa. Moun!